Ndabizi ko uri mu bihe bigoye, ibihe by'umubabaro, agahinda, intuntu, ibihe byo kurira, ibihe byo kwiyanka kubw'impamvu z'ubuzima bubi ubayemo. Wacitse intege, watakaje kwizera ku buryo utari kurabona n'ejo hawe. Wabuze byose, wibona ko uri mu isi ya wenyine, kuko ugerageje kuraba iruhande yawe ubona amadeni bakwishyuza, ubona uruhombo rw'imigambi wakoze, ubona ko ibyo wakora byose ko bitoshoboka. Ntubona n'icyo ukwiye gukora ngo ushobore kwikura muri ubwo buzima. Watanguye kwibwira ko ataco umaze, ko utari ukwiriye kubaho, ko n'amasengesho wasenze ko ataco yakumariye, ko Imana yakwibagiye, kuko icyo bita ubuzima bwiza kuri wewe bumeze nk'indoto. Ibyo bihe ndabitahura, bivuga ko nawe ndagutahura. Mugabo nagomba ndakubwire ko twese twaciye muri ubwo buzima. Abantu bose ubona bateye imbere baraciye muri ubwo buzima, ubuzima butagira icyepfo na ruguru, ubuzima butagira ibyizigiro, ubuzima butarimo amahirwe, ubuzima butagira intumbero. Menya ko abantu bose ubona bateye imbere ko babubayemwo, ko nawe kuba ububayemwo ari ikimenyetso cy'uko uzotera imbere, ni ikimenyetso cy'uko uzoshika kure, ni ikimenyetso ko uzoba udasanzwe, ni ikimenyetso ko uzohindura ubuzima bwawe, uhindura n'ubuzima bwa benshi, ni ikimenyetso ko uzogirira akamaro igihugu cyawe, ugirira akamaro umuryango wawe, ni ikimenyetso ko uri udasanzwe. Uri udasanzwe. Mugabo biragoye kuba ibyo ndiko ndakubwira mu gihe utari kurabyizera, mu gihe udashaka kubyibonamo, mu gihe ukiboshwe n'imibabaro n'agahinda, gucika intege kubw'ibihe bibi uri kuracamwo. Biragoye kuba ibyo ndiko ndakubwira mu gihe utarabona ko bishoboka guhindura ubuzima bwawe, mu gihe utarabona ko abo bose bateye imbere ko ariho baciye, ko nawe uri mu nzira y'iterambere. Kuko ndemeza neza ko umuntu ari kijya yiyumvira, umuntu ni kijya yizera ko ari, umuntu ni kijya yibona ko ari. Rero urakwiye guhindura uburyo bwo kwiyumvira, uhindure uburyo bwo kwizera, hindura uburyo bwo kwibona ko uri, kuko ntushobora gutera imbere, ntushobora guhindura ubuzima bwawe utarahindura uburyo wowe wizera, utarahindura uburyo wiyumvira, utarahindura n'uburyo wibona ko uri. Kuko ibyo uri kuribwira uno munsi ko uri n'icyo uri koko. Tangura wibwire ko ushoboye, tangura wibwire ko uri udasanzwe, tangura wibwire ko uri mu nzira y'iterambere, ko guhomba biri mu bigushikana mu nyungu, ko ubuzima bubi uri kuracamwo ubu ko hari inzira y'ubuzima bwiza ugiye kubamo. Uko niko guhindura ubuzima bwawe, uko niko gutera imbere, uko niko kuva mu bihe bigoye. Nta bundi buryo bwo gufasha kwikura mu bihe bigoye keretse guhindura uburyo bwo kwiyumvira, uburyo wizera n'uburyo wibona ko uri. Haranira indoto yawe, haranira indoto yawe.